Lheueh saleuem peungikot Imam Ali akan meulawan deungon dayeuh. Dalam keuadaan keugundahan tersebut, tiba-tiba deuh geukalon lé Imam Mahdi Nabi Isa turun dari langit. Treun Nabi Isa meurumpok Imam Mahdi dan beserta pengikut-pengikutnya. Neukheun lé Imam Mahdi, "Wahai Nabi Allah Isa, lôn peusilakan droeneuh jeuet keu imum." Geutulak lé Nabi Isa, "Bah droen, wahai Imam Mahdi." Takot-takot meunyoe Nabi Isa dong imum saat nyan akan dipike lé ureuëng, akan dipike lé ureuëng manusia-manusia saat nyan, Nabi Isa geutreun geuba ajaran baru. Maka geupeusilakan Imam Mahdi untuk menjadi imam, Nabi Isa menjadi makmum. Lheueh saleuem, neukheun Nabi Isa, "Buka pintu. Buka pintu gerbang." Meunan geubuka pintu gerbang, Dajjal langsung melihat Nabi Isa. Di saat Dajjal melihat Nabi Isa, neukheun dalam cit sejarah tersebut, andainya Allah neupeumaté Dajjal saat nyan, maka sungguh maté. Lagée ibarat sira keunong ujeuen. Dajjal watée kalon Nabi Isa singoh, lagée ibarat sira keunong ujeuen, meuleleh. Man pakon hana maté ju saat nyan? Keuheundak Allah Taala, Dajjal tersebut harus terbunuh di tangan Nabi Isa. Geuseutôt lé Nabi Isa beserta jamaah, geuteurumpok Dajjal nyoe di Babul Lud, Pintoe Lud. Mungkin sebahagian tanyoe hanya deungoe cerita, pat toh Babul Lud nyan, kadang droeneuh nyang ka leupah luwa uroe nyoe ka leuneue Babul Lud nyan. Peureulée peugah putra nyoe, tanyoe udeb bak jameun nyoe, jameun dalam keuseungsaraan, jameun dalam haro-hara. Ka lheueh neujanjikan lé Rasulullah, ateueh umat Nabi nyoe ada lima fase, ada lima periode. Periode yang pertama, ala minhajin nubuwah. Periode yang dipimpin langsung oleh Rasulullah dan masa nyang ka lewat. Ubé limong boh periode nyoe nyang paleng lagak periode adalah masa droe Rasulullah. Pakon lagak? Karena langsung geupimpin oleh Rasulullah. Ka lewat, saboh. Masa nyan hana treb, cuman berlangsung sekitar 23 thon. Pakon 23 thon? Sebab Nabi geuangkat menjadi rasul umu 40, kemudian 13 tahun di Makkah, lalu hijrah ke Madinah 10 tahun. Dalam masa 23 thon nyoe, neupimpin lé Rasulullah, lagak nanggroe luar biasa. Hana tandingan. Pakon? Karena Rasulullah tukang pimpin. Kemudian periode kedua yang dipimpin oleh khilafah, al-khilafatu ala minhajin nubuwah. Khilafah yang menjalankan metode-metode kenabian. Dan fase kedua nyoe di bawah fase Rasulullah. Artinya, lagak fase kedua. Pakon? Karena mantong dekat that ngon Rasulullah. Nyang keujeuet para sahabat, Teungku. Dalam hadis nyang laén, watée neutanyong lé Rasulullah, "Kaifa antum idza tagha nisa'ukum wa fasaqa syubbanukum wa taraktum jihadakum?" Teungoh meunuduek ngon Nabi, para sahabat, nyoe jideungoe beugöt mi. Nyoe lagée lôn peugah bunoe, kira-kira miseue nyoe ka hi-hi hana mangat lé ban deungoe. Hana masalah. Man cara neuwoe neubeudôh beutôi-beutôi, na treb adak jeuet miseue bèk deuh that. Lagée di na umu. Nyoe ék nyoe hat ka lôn peugah haba, na neukheun ka meusikrek. Geulok kan? Nah, Ladôm ureueng kuat khém keudroe, hana peue-peue dapat khém kaya. Nyang khém gara-gara lôn peugah haba hana kan? Nah, nyoe that sampai habéh kan nyoe pergi. Jeuet, Bu? Mi jeuet meunan? Nyoe sampai habéh kan nyoe pergi lagu dan lucu han pergi. Baik lôn meunoe kujak sabab diundang, dah lah diundang di. Maka diundang lôn jak. Maka lôn peugah, lôn peugah peue nyang jeuet. Masalah ék deungoe, alhamdulillah, hai ék deungoe pun hana jeuet keu masalah. Nyang lôn sampaikan nyoe, ata nyang lôn tuboh lewat kalam para ulama, lewat kitab-kitab karangan para ulama, yang para ulama tersebut bersumber langsung kepada para sahabat, yang sahabat langsung neucok bak Nabi. Tahap nyang keudua tanyoe, umat manusia nyoe dipimpin oleh khilafah. Khilafah nyoe aturan nanggroe. Nyang peujalan aturan dinamakan dengan khalifah. Kiban nyang neucok bak Nabi, meunan neupeujalan oleh khalifah. Pajan, sampai pajan khalifah nyoe? Neukheun Nabi, "Al-khilafatu min ba'di salasuna." Masa kekhalifahan sesudahku tidak lama, hanya berjalan 30 tahun. 30 thon nunggu. Dan masanya ka lewat. Toh khalifah nyang sering tateupeue lé tanyoe Khulafaur Rasyidin. Nyang sering tapeugah-peugah bak aneuk, na khulafah na peuet, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Malam nyoe tamah sidroe teuk nunggu. Khulafaur Rasyidin bukan empat, tapi lima. Yang satu lagi siapa? Sayyidina Husain radhiyallahu anhu. Sayyidina Husain cucoe Nabi. Gobnyan walau hana treb geumat masa khalifah, cuma 7 buleuen. Walau 7 buleuen beliau pernah memimpin sebagai khalifah. Roh gobnyan tamah sineuk teuk mi. Berarti khulafa na limong, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali, dan Sayyidina Husain. Sayyidina Husain bin Ali. Nyang paleng treb geumat khalifah itulah Abu Bakar. Nyang laén hana treb, berjumlah limong droe ureueng nyoe, itulah 30 tahun. Masa nyan pih cukup lagak, mé. I sahabat lôn kheun hali bunoe ka dua lôn buat. Kiban lagak sahabat watèe nyan. Neukheun Nabi, "Wahai sahabat lôn, andai kata pada masa singoh gata kalon wanita-wanitamu durhaka, iza tagha nisaukum, bagaimana kamu sekalian, andai kata suatu saat nanti perempuanmu durhaka, wa fasaqa syubbanukum, dan para pemuda-pemudimu durjana, wa taraktum jihadakum, dan kamu sekalian akan meninggalkan jihad." Geutanyong Nabi bak para sahabat. Sahabat hireuen geuh mi. Kok bisa umat Nabi Muhammad singoh bak akhé jameun na ureueng inong nyang durhaka keu lakoe? Para sahabat tahe dan hireuen geuh, bahkan hireuen. Karena masa droe keu sahabat tidak ada seorang wanita yang berani durhaka kepada suaminya. Inoe bak tanyoe na mi ureueng inong durhaka keu lakoe? Na mi? Neujaweueb mi, hai ngieng-ngieng lôn teumanyong. Na ureueng inong durhaka keu lakoe? Mudah-mudahan bèk na mi, hai jaweueb hana duek keudeh. Kadang miseue keudeh na nyan urusan droe ngon lakoe, nyang bèk na peugah ngon na. Tameulakèe bak Allah bèk na ureueng inong nyang durhaka keupada lakoe. Pakon? Lôn mak ureueng inong, droeneuh mak, mak ureueng inong, droeneuh mak. Soe mak ureueng inong durhaka? Ureueng inong. Tameulakèe bèk na ureueng inong nyang durhaka keupada lakoe. Namun walau demikian, seiring berputarnya waktu, zaman berganti zaman, masa berganti masa, Pasti na ureueng inong nyang durhaka keu lakoe woe, tameulakée bèk na inong. Uroe nyoe mampu durhaka lakoe, ureueng inong lakoe dum, mi. Droeneuh na pakai HP, mi? Nah. Na pakai HP, mi? Miseue keu dina, HP peue lé? HP titut, peue HP bleu-bleu nyan? HP cilet. Miseue keu di HP bleu-bleu, neugantoe HP titut. Nyan miseue keu di jeuet, miseue han jeuet, kadang droeneuh rayeuk bisnis, rayeuk usaha, terserah. Meunyoe keperluan, tidak masalah. Tapi peureulèe peugah kenyataan yang terjadi, kon rekayasa. Berawal dari kecanggihan jameun, phon HP watèe nyan nunggu. Na teuingat deuh keu HP lhèe 15? Watèe kamoe lam uteuen masa nyan, ilôn na ureueng lam uteuen di siat nunggu. Padahai plueng-plueng sagai, dak lé kui. HP lhèe 15. Ubé batèe na that HP. Kira-kira meunyoe dalam até mati até. Nyan watèe teubiet HP lhèe 15, oh, galak ureueng, masya Allah. Singkat cerita na peugah uroe nyoe mi, tanyoe dan aneuk-aneuk geutanyoe ka tamat HP bleu-bleu nyoe. Eh? Jameun ka meu'en teugon-teugon bak tombol. Uroe nyoe hana tombol. Bleu-bleu sagai ka jeuet buet lam peureulèe. Lôn cerita singkat, ada satu rumah tangga, ada satu keluarga, dasar ureueng inong nyoe saleh that. Hana HP, hana sapeue, duek di rumoh, hanya menjalankan tugas di rumah tangga. Nyang inti jih gobnyan jeuet keu sidroe ibu rumah tangga. Geupeusaneut aneuk, geupeugleh rumoh, geutagun bu, geurah bajèe. Nyoe walau atra nyan hana wajéb nyan. Rah bajèe, tagun bu, seumampoh brôk, nyan bak droeneuh hana wajéb. Nyan bèk tadawa teuma keu teungku. Neuwoe ngon neukalon peurumoh droe ka hana geutém tagun bu lé dia. Brôk hana sampoh, aneuk-aneuk meuluténg hana soe pakoe nyan. Nyan bèk neujak deuh nyan. Nyan berarti peurumoh droe ka malém nyan. Ha, geubeuet malam nyoe ka malém. Sampai hana geutém magun, ureueng ka malém hana magun lé ku. Barang aja. Teuma tapeugah cerita jih ka itu mulai. Ureueng inong nyan teuga kai. Neupeutaba di lakoe. Hai ureueng inong lôn. Ulôn bloe HP keu gata saboh. Keubeutulan lakoe geuh geukeureuja meuseu katakanlah bak kantô, bak perusahaan. Sehingga geutawarkan ureueng inong lôn bloe HP saboh. Kadang deuk peue-peue na peureulèe. Meuseu lôn peureulèe keu droen jeuet lôn peugah, droen peureulèe keu lôn jeuet sampaikan. Neutulak lé ureueng inong nyoe nyamban geuh akai inong. Bèk, Bang. Hana peue-peue. Anteuk meunyoe ka na HP, droeneuh hana that kangen lé keu lôn, ilôn pih hana that rindu lé keu droeneuh. Jadi bèk bah bèk na beurita lé meusigoe minggu antara dua, watèe meurumpok anteuk sép rasa teuh, rindu sama rindu. Meunyoe ka sering tayang-tayang, hana rindu lé. Ka teungoh 'oh na. Lheueh padub uroe keumudian itawar lom lé lakoe. Hai peurumoh lôn, lôn bloe keudeh HP saboh. Peue-peue peureulèe lôn bak jalan, peue-peue tuwoe lôn kadang ataupun musibah lôn, na ureueng bi thèe keu droeneuh. Karena dipaksakan oleh lakoe, kheunlah peurumoh. Meunyoe ka meunan lôn peugah, ka keuneuk bloe dah tu. Geubloe lah HP. Lagèe HP uroe nyoe. Ban geubloe HP, hana seumangat. Cok HP, peuduek uroe nyoe. Hana tu'oh. Nyang bleue-bleue jaroe hana tu'oh gaya nyan. Keu lakoe, mampu ya hana mamat HP. Hana tu'oh, hai bang hai. Boh ku. Boh cok HP lôn peurunoe. Ha. Duek lakoe gubernur tu, nyoe lagèe nyoe cara buka. Nyoe meusti tadeungoe nyoe, nyoe teubiet. Tadeungoe jih, jih teubiet. Pokok jih, peue nyang tadeungoe. Laén tadeungoe, laén teubiet. Oh, masa teukeudi peureulèe na mainan-mainan, mangat sigoe-goe teuk. Ngat lalè meuseunang that takeureuja, dan na piôh, taeu seulaweuet, bak YouTube. Peureulèe beuna ngon-ngon ramè deuh, tapeugöt meuseue. FB, peue kheun, WA, Instagram, ulôn meuseue nyang canggih-canggih. Hana kutu'oh ilôn gurèe nyang bah meunan nyang di hai bak pakoe aku. Lambat cerita, sampai ureueng inong nyoe ka muphom. Muphom cara meu'en Facebook, muphom cara meu'en WA, muphom meu'en Instagram, muphom lah muphom. Pokok jih peue-peue nyang na HP ka malém keu baju sapeue. Ma bak Facebook nyan mi nyan. Ka na jipék foto-foto gob dui nyan. Foto tanyoe ureueng inong na jipék. Foto ureueng agam pih na jipék. Dan ureueng agam nyang jipék foto nyan kadang-kadang lé foto palsu, meunan cit ureueng inong. Nyan peue tapeugah, saban ka maklum nyan. Inti cerita, ka trép main-main Facebook, meuturi ureueng inong nyoe ngon sidroe ureueng agam. Nyang ureueng agam nyan i meungaku ka lheueh meukawen, dan inong nyoe pun iteupeue lé si agam nyoe ka lheueh kawen. Tapi karena ureueng agam ka menginginkan sesuatu, maka bagaimanapun caranya akan dilakukan agar sesuatu tersebut dia dapatkan. Meuturi, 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 meuturi. Hingga akhé cerita, pakat meurumpok ureueng inong nyoe. Ikheun lé ureueng inong, "Kiban cara tameurumpok, Bang? Droen ka na aneuk, droen ka na peurumoh, lôn ka na lakoe." Meuseuti teuingat ureueng teuk putra kai sangka. Ikheun lé ureueng agam, "Lôn lôn ba aneuk, droen lôn ba aneuk." Hana ureueng curiga. Teutuju ureueng inong nyoe meurumpok lah, meuseuti takheun bak-bak keudè kupi meurumpok, peugah-peugah haba. Tatap langsung wajah. Meunyoe beurukon kalon bak HP, uroe nyoe tatap langsung. Lheueh meurumpok sigoe kali nyan, nyan ka mulai ju ureueng inong. Ureueng inong ka mulai ju, ka mulai meunoe rajin, jinoe ka beu-o ju. Sampoe-sampoe broh nyan beurukon beudôh éh, lheueh seumang geubok, sampoe broh. Uroe nyoe ka poh-poh sikureueng. Sampoe broh. Keu lakoe geuh nyan cit ka mulai bacut-bacut, itreun rasa sayang, rasa hormat, rasa cinta keu lakoe, bacut-bacut itreun. Pakon? Karena geuh nyan ka laloe deungon pandangan ureueng agam bunoe. Ajak kali keudua keu ureueng agam, uroe nyoe tameurumpok bak saboh teumpat. Droen bèk neumè aneuk, lôn bèk kuba aneuk. Setuju ureueng inong nyoe? Beurangkat bak saboh teumpat meurumpok. Jieb-jieb ié peugah-peugah haba sampai teulat woe ureueng inong. Singkat cerita kali nyang keulhèe mi, karena ka keutagihan meurasa mangat, kheun si agam malam nyoe tameurumpok bak saboh teumpat nyang mewah, bak hotel. Setuju inong nyoe meurumpok lah bak hotel. Singkat cerita mi, terjadilah apa yang terjadi. Woe rumoh, geukalon lakoe beunci. Geukalon aneuk geubeungèh. Hana lé sayang keu lakoe, hana lé sayang keu aneuk. Rumoh-rumoh hana lé teuurus. Rumoh kuto, makanan hana soe peuduek, hana soe peuduek. Aneuk deuk. Tinggai tanyong lah lakoe, pakon kamoe perubahan jiôh that? Peue na salah? Isöm-söm lé ureueng inong, isöm-söm, hana sapeue pih. Sehingga di ureueng agam nyoe merasa bersalah. Geupike ureueng agam nyoe gobnyan teulat-teulat woe. Tiga-tiga minggu sigoe woe. Kadang-kadang ureueng pike ureueng inong nyoe gobnyan ka lheueh kawen laén. Geukheun lé ureueng agam, "Hai mak sinyak, dari jameun keu jameun lôn woe bak gata, paleng awai 3 minggu sigoe, paleng treb sibuleuen sigoe. Sampai nyoe han uroe. Bila gara-gara lôn woe nyoe droeneuh curiga lôn kawen laén, lôn beusumpah demi Allah, hana lôn kawen laén." Mantong sayang that ureueng agam keu ureueng inong nyoe, Teungku. Karena geudeungoe sumpah ureueng agam nyoe, ureueng inong nyoe rhot ie mata. Merasa yo, merasa bersalah dan merasa berdosa. Akhé buet jiteupeue lé mak si inong nyang bahwa si inong nyoe na hubungan ngon ureuëng agam laén. Geubuka rahsia lé mak si inong. Geupeugah bak lakoe, "Wahai aneuëk lôn, nyang inong nyoe aneuëk darah daging lôn, nyang gata meulintée lôn. Tapi lôn leubeh sayang keu gata keutimbang lôn sayang keu aneuëk darah lôn. Uroe nyoe gata mita laén, jih hana gét lé, hana suci lé, jeuet keu peurumoh gata." Teupahamlah bak ureuëng agam nyoe. Beungéh si inong ada satu alasan. Peue alasan? Mungken ka deuh nyang gét, ka deuh nyang lagak, ka deuh nyang kaya, ka deuh nyang muda. Sehingga kheun si agam nyoe, "Hana lôn taleuek peurumoh lôn, wahai mak. Hana lôn keubah aneuëk droeneuh. Bila jih item lakée meuáh, lakée meuáh bak Allah, tobat bak Allah, bék lé gisa-gisa atra nyan, lôn teutap lôn tueng lagée peurumoh lôn keumbali." Nyoe ureuëng agam nyoe. Sehingga karena ureuëng agam nyoe geutueng, mak han tueng lé, dudoe lheueh keu mak, inong nyoe geuuse rumoh. Sehingga inong nyoe peue kheun teubengkalai bak jalan, hana soe peureumeun, hana pat éh, nyang si agam bunoe hana tanggong jaweueb. Di saat ureuëng inong nyoe ka anco ka reuloh, hana soe lé peureumeun, si agam pun plueng hana meuho. Nyoe keuh mi cerita singkat. Mungkin nyan ka lheueh baca-baca lé droeneuh. Atau kadang na keujadian di daerah-daerah geutanyoe. Maka tameulakée mi, droeneuh ureuëng chik kamoe, droeneuh abu kamoe, keu aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang dara ataupun nyang muda, bék sampai teujadi hal lagée rupa. Sahabat Nabi keumbali keu bunoe. Sahabat Nabi hireuen, kok na ureuëng inong nyang durhaka keu lakoe. Sedangkan masa sahabat hana ureuëng inong durhaka keu lakoe. Maka hireuen sahabat Nabi. Neukheun lom lé Nabi, "Bagaimana kamu sekalian bila pemuda-pemuda, pemuda-pemudimu durjana, fasik, tidak mengerti agama?" Hireuen lom sahabat, kok na aneuëk muda umat Nabi singoh? Aneuëk dara umat Nabi hana muphom agama, hana ijak beuet, hana itu'oh bersuci dengan benar, hana itu'oh sembahyang secara benar, hana huköm, hana iéleumé, hana ijak beuet. Inti jih aneuëk miet nyan, aneuëk muda nyan jauh daripada agama. That jai uroe nyoe, meuáh tapeugah droeneuh bersyukur. Bersyukur that droeneuh mi. Lôn ulang keumbali, mungken saat nyoe karena Pak Geuchik teugas. Lôn deungoe cerita sigohlom almarhum Abu Pulo Gadeng na almarhum toh nyang seumeubeuet nyoe. Kemudian almarhum Abu Pulo Gadeng, kemudian almarhum Abati. Ulama-ulama seumeubeuet bak droeneuh nyoe. Meunyoe ulama nyang seumeubeuet bak droeneuh hana jak watée nyan, maka uroe nyoe teulah beumeunyeusai neuh mi. Nyoe uroe nyoe Abi Nasir, gurée nyang seumeubeuet. Ikat nyan, nyan murit daripada Abati. Doa Abati keu nyang seumeubeuet. Neupeuramé mi. Pakon bék teulah neuh singoh watée ka tuha. Apalagi singoh watée taéh lam kubu. Oh na tingkatan mi payah seumayang. Aci neupantau siat uroe nyoe, Teungku, Abu. Salah satu syarat dalam sembahyang, salah satu rukun adalah sujud. Meunyoe hana sujud, hana sah sembahyang. Dan di dalam sujud tersebut ada syarat-syaratnya. Salah satu syaratnya kheun Nabi, "Umirtu an asjuda ala sab'ati a'dha'in." Saya diperintahkan sujud di atas tujuh anggota. Toh tujuh anggota nyan? Yang pertama, dhoe. Yang kedua, dua telapak tangan. Yang ketiga, dua lutut. Yang keempat, dua ibu jari. Dua ibu jari kaki. Nyan dua treuk waneuk inong gaki Teungku ya. Neusikalon siat bak ureuëng jamaah. Peue nyan aneuk muda atau ureuëng tuha, mantong na ureuëng nyang seumayang hana geupeudong gaki, hana geupeudong peue kheun jempol gaki nyan. Kiban cit geupeuéh, na ladôm cit geubeuet-beuet inoe gaki. Geukeurô-keurô gata, geukeurô lagi. Geubeuet meugantung hana teupèh bak tika. Ketahuilah, meunyo lagèe nyan cara tasujud, sampai an tuha, itam dho-dho teungku, han sah sujud. Meunyo han sah sujud, berarti han sah seumayang.